Aallakaatitassiaq Illeq kulturinik pisunik imaqartartoq. Kiisalu ullutsinni pisunik aamma imaqartartoq aallartippoq. Sinerissami isiginnaartut toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Unnuk manna aallakaatitsinitsinni timersorneq sammingaatsiartussaavarput. Timersorneq kisiat sammissanngilarput, tuttunniartarneq aamma sammissavarput, oqarsinnaavunga aamma taanna timersornermut attuumassuteqarpoq. Kiisalu aamma kitaamiut assuutaat sammiumaarparput. Unnuk manna pulaartugut ilisarisilaariannguartigit. Siullermik ukiuni 40-ni dommeriusartoq Angerla Poulsen, aavartartoq Tønnes Kreutzmann, Anguteeraq, taavalu Timersoqatigiit Kattuffianni suliniummik ataqatigiissaasoq Poul Petersen, tamassa tikilluaritsi. Qujanaq. Kingusinnerusukkut aamma tassa pulaartoqarumaarpugut Rosannguaq Rossen ph.d.-lioqqammivoq kitaamiut assuutaat ilaatigut aamma sammillugit. Siullerpaamik Noahlu aataat maaniippugut, taamaammat imminut ilisaritilaasuugut. Siullermik Noah apererusuppara, nippit ilisarnartorujussuuvoq. Silattorpungalu tusarallugu nippit. TV-lerineq ilinnut qanoq ippa? Tassa uannut nutaajusorujussuuvoq. Ukiorpaalussukasinni oqaluttuusarninni assiliiviup tunuaniittuaannapajaarnikuugama imaluunniit aallakaatitseqataagaangama mikrofonimik taamaallaat sakkuliinnariarlunga suleqataasarnikuugama imatut assiliiviup saavaniinneq aatsaammi isilittarnialerpara. Sungiutissavat kisiat. Yes. Aap, pulaartoqarpugut pingasut, pulaartugullu saariaratsigit. Angerla Poulsen, ukiut 40 dommeriunikuuvutit. Uangaluunniit suli inunngunngitsunga dommerinngorputit. Ukiut 40-nngortorsiorputit. Qanoq misigisimanerpa? Tassa soorunami kingumut eqqaallugu ukiorpassuupput. Taanna ukioq aallartiffiga sioqqullugulu 1979-imi namminersornerullugu ukiua taanna aasakkut dommeriullattaarlunga aallartisarfigaara. Tassa paasivara, tassa dommerinut allagartartaarniartariaqarlunga taamanikkulli. Taava aappaaguani 1980-imi upernaakkut imaluunniit aasakkut kursusertisoqartussaarama Maniitsumi nalunaartunut ilaasimavunga. Taamanikkullu qulit missaanni eqqooqqaagut, pikkorissartut, dommeritut kursusertut. Anguteeraq Tønnes Kreutzmann, tassa tuttunniarneq umimmarniarnerlu aggustip aallaqqaataani aallartippoq. Ilinnut aamma piffissaq taanna nuannertannguatsiaqaaq. Taamaappoq, soorlu ukioq manna aamma taamaaliorpugut, aamma nuannersorujussuarminnga atorparput. Tassa ukioq manna ukiut 20-issaat taamatut aggustip aallaqqaataata tungaanut umimmanniarluta tuttunniarluta Kangerlussuarmi tatsiataanut aallaarsimaalaarpugut. Immaqa aamma maanna silasiulerinnguatsiarputit tullissaanut aallaqqinnissaa eqqarsaatigalugu. Qanoq? Immaqa aamma maanna silasiulerinnguatsiarputit tullissaanut aallarnissaa eqqarsaatigalugu. Taamaappoq. Suu. Poul Petersen, Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffiat ullumi ukiuni 67-inngortorsiorpoq. Ukiut 67-ini tassa pisoqarnikooqaaq. Naatsumik oqaluttuarissagikkit? Uha, ja, ukiut 67 amerlaqaat, kisianni ineriartorneq ukiuni kingullerni malunnartumik sukkasimooqaammat uatsinnut. Avammut qanoruna nunarput aamma qanoruna peqataatinnissaa takutinnissaa immaqa taanna ukiuni kingullerni malunnarnerujussuuvoq. Massakkullu anguniagarput alla nunarsuarmi timersornermik aallutaqarluta tassa aalatitsinerpaaniarluta siunertaqarpugut maannakkorpiaq. So, immaqa taamanikkulli tamakku eqqarsaatissimaannavianngillat. Sammisatsinnut siullermut maanna saaginnariannguarta. Arsaannermi unammersuartoqartillugu ateq Angerla Poulsen qasseriarluta tusarsimassagaluarnerparput. Tassunga tassa pissutaavoq eqqaariikkatsitut Angerla dommeriusarnermini ukiunik maanna 40-nngortorsiormat. Angerla oqaluuppallaartinnagu ilanngutassiaq una Angerlamut aamma, Angerlamut tunngassutilik takulaariartigu. Linea vorteeralugit Angerla Poulsen aammalu Hans Josefsen Maniitsormiut. Dommeriutissallugu piareersallaqqissoq. Aamma ilinniarfigalugu assut nuannersoq siunnersuillaqqissuugami. Ingammik nutaajulluni. Nutaajusugut dommeriukkaalersugut kivittarpaatigut, isaaserlu, kivittarpaatigut. Taamatut oqarluni nangippoq. Naa, inuunersi ingerlasinnaassavarsi, soorlu ulluinnarni inuususi. Aamma arsaattarfimmi taama, aamma sikkerniarusi taamaappoq. Tamakkuninnga oqaluttarpaatigut siunnersorluta, qaffassarluta. Aallaqqaammut ilinniarfiginikooqarput. Hans Josefsen Angerla Poulsenip dommerioqatigisarsimasaa illooraa minnerunngitsumillu ikinngutigilluagaa dommeritut ukiuni 40-nngortorsiortoq pillugu ilaatigut tamakku oqaatigivai. Soormi-una Angerla Poulsenip dommeriusarnissani toqqarsimagaa. Suminngaanneernerput aallaaviunnguatsiarpoq taamatut oqarsinnaaguma. Eqqaamasara malillugu Atammimmiunerput eqqaanngitsoorsinnaanngilara peqqutigalugu Atammimmiut immaqa tamarmik tamangajammik timersortartuupput. Taavalu dommeriunissaminut isumaqarpunga siunniussisimasoq højskolernikuunermi kingorna Danmarkimi, idrætshøjskolernikuuvoq. Taava kingorna dommeri taanna aalluttorujussuanngornikuuaa dommeriunaqqat. Una nammineq unamminissani, unammeqataanissani kingulliullugu. Allaat håndboldimi landsholdsspilleriunikuuvoq aallartileruttormata. Kingorna dommeritut aallussisorujussuanngornikuuvoq. Allaat qummut isigalugu uagut. Naak nukarliugaluartut uanninngaanniit, kisianni qummut isigalugu. Hans Josefsen Angerla Poulsen pillugu oqaluttuassarpassuarnik nangissinnaagaluarluni naatsumik imatut inuulluaqquserusuppoq. Ja, Angerlamut inuulluaqquserusuppunga imatut oqarlunga: Tornarlanga. Juulua. Pilluarujussuaq ukiut taama amerlatigisut dommeriusinnaagavit. Usorsisimaarnaqaatit. Aamma tanngassimaarnaqaatit. Una aqqarusuppara. Pingasuulluta dommeriugatta Nagdlunguup Nuullu unamminerani. Nukkallu linjemiikkassi uanga dommeriullunga sikkertuullunga. Kammappullu Steffi Silassen firmaannaralugu. Atammimmiulluta unammisartorsuarnut dommeriugatta tanngassimaarnaqisut. Aani Atammimmiulluta. Angerla, ikinngussuarpit inuulluaqqussutaa qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Soorunami tuppallarnaqaaq taama pineqarluni. Aamma Hansi illuara ulluinnarni Vitimik taagortagarput, ukiorpaalukkani ukiorparujussuarni aamma dommeritut ingerlaqqisimagakku aamma arsarnerup iluani, isikkamik arsaannerup iluani. Dommeriusarnerit aallartiffigiinnariannguartigu, dommeritut siggaqqaarpiarnerit qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa siullermik oqaatigissavara soorlu siunnerulaartukkut oqaloqatigiittarnitsinni 1979-imili aallartippoq annikitsunnguamik træningskamp arsartut, træningskamperiartut, alakkallattaartarlugit nammineq arsaqataanngikkaangama. Taava paasinarsigami arsartut ilaat arsaqataatigaluni dommeriusoq tassa aatsaannguaq oqaluttoq Hansi. Nalunaaqutaqarani qiviallattaarlugu sunaaffa. Taava pilerpaanga dommeriusinnaannginnersunga mumikkamik taamatut eqqaamaniarpara. Taava dommerinngorpunga taamanikkut siullerpaamik pimoorullugu immaqa dommeritut aallartippunga 79-imi tassa aallarnisaatigalugu. Qanormi dommeritut atisaqarlutit taavalu siggartaat taavalu allagartat unamminerup nalaani takutinneqarsinnaasakkungaluit dommerioqqaarpiarnerit qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa soorunami allatulli immaqa misileqqaalikkatut misilinnikuunngilaq piviusumik misilerlugu pissanganalaanngitsoorneq ajorpoq. Soorlu allarpassuarnik aamma taamaattartut. pissanganarpoq. Taamani meeranngugaluartut aallartiaatsigit kursernitta nalaani. Angerla issiaqatigiippugut, assut paaserusuppara. Kinaana taanna Angerla? Aappi, tassa paasisinnaavarsi uanga tassa Angerla Poulsen. 1958-imi inuuvunga, novembarip 28-ani Atammimmi. Atammimmiuuvunga. Taava 1971-imi Miilli Maniitsumut nuuppugut. Ilaqutariit tamatta. Tassa taamatut ukiorpassuarni dommeriusarputit. Aamma nalunngilarput, dommerit sassartarput aamma nalunagu isiginnaartunit, sungiusaasuniit, arsaqataasuniit, qujaginnissutaannaanngitsunik aamma suaartarfigineqarnissaq ilisimaaralugu. Kisianni taamaakkaluartoq sassartuarnini sunamita tunuliaqutaava? Aappi, ilumoorputit taakku oqaatsitit ilumoorput tassa. Taamatut dommeriusalernera aallaavigalugu oqassaguma, arsartut taakku paanimiittussat suatsigut aqunneqartariaqarmata aamma tassani patsialluinnarpoq piumassuseq. Piumassuseq nukiugami. Arsartut paanimeeqatigalugit arsartut suatsigut uanga 23-liullunga. Taavalu sinaaniittut marluk. Paaniavatinnguani arpattut. Qanormi tusaanngitsuusaaginnartarpit taama? Tassa soorunami tusilartuunngitsuugani tusaanngitsuugassaaneq ajorpoq, ingammik aamma isiginnaartut kakkattaqigamik. Aamma naluaat paanimi arsarluni qanoq ittuut. Avataaninngaanniit isigalugit allaanerusarami misilillugu allaanerulluni. Namminneq misilikkumaarpaat aamma nalugunanngilaat tamanna isiginnaartut. Tassa uanga nammineq imminut eqqaasaguma. Tassa K-33 unammigaangat, Arsenal unammigaangat. Tassa ilumuissimi professorinngortarpunga dommeriminngaanniilluunniit pikkorinneraliga akerarterisinnaasarlunga immaqa qarasakkuunerusoq. Tamanna aamma ilissi nuisimanavianngikkaluarsi. Poul? Ilaa, taamaalluinnarpoq. Dommeriusartut tassa ilaannikkut nalligisarpakka oqarluinnarlunga. Dommerinut illit ajorinilaartarpit? Ilaana, soorunami uku illersukkakka imaattunngikkaangamik, pissanngikkaangamik soorunami straffit assigisaat. Malunnartartorujussuuvoq. Uanga Manchester United illersortupilussuugakku. Ajunngilaq taakku arlaannik isikkaluarluni taanna avannaajorpara. Anguteeraq illimmi dommerinut isummersortartunut aamma ilaavit? Imatut timersorneq annertunerusumik sammerujussuanngikkaluarlugu kisianni taamanikkut aamma Angerlaq dommerinikuullugu eqqaamavara, napasumik najugaqarluta, sapitsumik arsarluta imaattoq kommunip mesterskab ingerlanneqaraangata ilaanneeriarluni takusarpara arsaattut arsaraangatta. Takusassaqarpugut tassa aamma dommeriilluni tassa aamma nuannersortaqaqimmat, ilaa, aamma immaqa uattut itsit kisimi nillianeq ajormata. Una takulaartigut klippeerannguaq tassa, ilanngutassiaanngilaq, kisianni una takulaartigut. Anngitsut kisianni amerlanerit soorluuna. Efterskoleriartarnerminni atatillugu aamma allat unammisartut tassani aamma misilittagaqarluarput tassa massakkut. Malugisimassanngikkussiuk tassa takoqqilaassavarput una. Anngitsut kisianni amerlanerit soorluuna. Albert Brandtip ikinngussuani tunuatungaaninngaanniit pussulaarpaa aamma ammaanersiortut ukua ilumoorsaaginnarsimagunanngillat. Tassa Angerla unaana eqqaaniarlugu aatsaat ilungersunartortaa eqqaareerparput akerartorneqartarneq imaluunniit sorpassuartigut nalilersugaasarneq. Kisianni aamma dommerit ilissi akunnissinni ikinngutigiittut aamma ilumoorsaarnerinnavissuaq tungarigunanngilarsi. Tassa taamaappoq soorlu aatsaat takutsiarput Albert tunninngaanniit soorlu quunassaarniakuippasikkaanga, quunassaarniakuikkaanga oqaluutigaluni. Taamatut ukiorpassuarni immaqa misilisartakkakka qaassagukkit nuannersortalerujussuupput ila, persataritiinnartanngilagut aamma qiimmassaqatigiittaqaagut, illaattaqaagut, nuannisartaqaagut tassa immitsinnut nukittorsaqatigiilluta. Tassa oqartarpunga ilaqutariissuartut ilaanni pilertarpugut tassa angalaqatigiikkaangatta dommerit taamatut ataatsimooraraangatta. Nuannersorujorujussuusarput immitsinnut pillattaajutigaluta tissinartuusinnaasunnguit tamakku eqqartukujullugit. Ilaat sinikkaangami qannguinikkaarusupput ilaasa naammagittaalliutigaat ilaasa teknologimik ajunngeqimmat ullumikkut mobilimmi immiussimaqarlugit tusarnaartikkaat uumiinnittut. Qanngutarnerit pillugit ilaallu ilanngullugit. Angerlap dommerioqatigisagaasa ilaat maanna aamma toqqaannartumik attaveqarfigilaassavarput. Tassa Qaqortumut maanna attaveqassaagut, aajuna issiavoq Angerlap aamma ukiorpaalunngortuni dommerioqatigisagaa Jonathan Isbosethsen Qaqortuminngaanneersoq. Aluu, good. Aluu. Illit aamma soorlu Manchester United-isutit? Tassa inunngoramili. Aap. Juntaat, tassa Angerla oqaluuserivarput, illit Angerla qanoq ilisimatigivit? Tassa Angerla uanga suli dommerinngoqqajanngikkallaraanni Maniitsumi nunaqarallarninni ilikkarnikuuara. Aamma qiimasorujussuugami ini nuannarisorujussuuaa illalaartitsinissani, ini nuannersoq iligilluinnarpaa Angerla. Angerla aamma misilittaartoortarigassiuk, sutigut ilikkagaqarfigisarpisiuk? Tassa misilittagartiit taakkua dommerinut taqqanut pittarujussuusarput. Pissutigalugu ilinniartiisilluartaramik, tunuarsimaarneq ajoramik, imaaliaravit iluaqutigissagut. Tassa tamakkua misilittagartiit nutaqqanut iluaqutaarujussuartarput. Angerlap suut inuttut ilisarnaatigivai? Angerla ini qiimasukuluugami, kiaatima aamma pissuseqanngitsigami, tassami dommerini angalalluni imaattarpoq, Angerlap oqaasii ilumoorput, ilaqutariittut pilertarpugut. Soorlu ukiut tamaasa angalanissamut tunngatillugu pilersaarutit aallartikkaangat, pilerineq aallartittarpoq. Taamaammat ilaqutariarujussuartut qaammatini ikittuaqqani pilertarpugut tamatta. Angerlaannik aamma ini qiimasukuluuvoq, ini illarimatuukuluuvoq. Ilumoortoq tassami. Immaqa takuinnarlugu ilumoorsaartutut nalilerneqarsinnaasarpoq, kisianni aamma taamatut angalaqatigisarlugu imaluunniit iligisarnerani ilikkagassaq ilagivaa aamma qiimalluartigisoq. Angerlap misilittagai eqqaallattaavugut. Angerlap misilittagai inuusunnerusunut ingerlateqqitassatut piukkunnartut illit suut taasinnaavigit? Tassa dommeritut piginnaasat annertuumik pigilerusukkaanni dommeritoqqat tamakkua tusarnaarluarnissaat pingaartorujussuuvoq. Aamma inuusuttunut taanna kaammattuutigerusuppara, dommerinngorniartaqqullugit ajunngilaq suli unammisartuunermiikkaluaraanni. Nunatsinni dommerit 30 missaanniippusi. Immissinnut qanoq attaveqaqatigiittarpisi? Immaqa attaveqatigiinnerit pilertarput aatsaat, soorlu GM-imi piareersariartuaarnermi qanilliartornerini imatut paasisassarserneri, sorlermi ilaasavisi, sorliit ilaaffigissavigit. Taamatut. Kisianni aamma ullutsinni Facebook taanna atorlualernikuugaluarpoq tamatta. Juuntaaq, qujanarujussuaq unnuk manna taamatut peqatigisinnaagatsigut. Taava Angerla saaqqeriarutsigu, Angerla tassa Juuntaap taamatut eqqartoreermatit oqaasii qanoq illit oqaaseqarfigisinnaavigit? Soorunami Juuntaap oqaasii ilumoorput, dommerinut inuusuttunut imaluunniit nutaqqanut siunnersuisarnerit. Aamma taamatut pissuseqartarpugut, dommeritoqqat imaluunniit ukiorpaalunni dommereersut takkuttoqaraangat siunnersortarlugit ikiortarlugillu. Unamminerit sioqqullugit imaluunniit muminnermi oqaloqatigiittaratta aamma annikitsualunnik kukkusutaasut imaluunniit minusiutaasut plussilluunniit tamakkua eqqarsaatigalugit. Taamatut siunnersuiarluta ukiorpanni ingerlattarsimavugut. Imatut annertunerusumik eqqartorujussuanngikkaluarlugit, muminnermi tamakku mikisualugit. eqqartortarpagut. Malunnarpoq dommerioqatigiit tassa Hyundai eqqaarpat aamma eqqaallatsiarpat. Ikinngutigiinneq ilissinnut aamma ilussinnut pigivarsi, tassa 30 missaannaaniippusi siggartartut, naak dommerita allagartallit amerlanerugaluartut. Kisianni taanna ikinngutigiinneq ilussinnut pigisarsi. Oqaasertalissagukku qanoq oqaatigisinnaaviuk? Imatorsuaq oqaasertaleruma naakkuissinnaavoq, taama toqqaannarlugu aperineqarninni tassa nammineq taanna automatiskimik pilersarpoq. Pileriartortarunarpoq, taamatut ataatsimooraangatta. Imaat, soorlu naggataarnerni unammersuarninni. Ataatsimut qiimmassaqatigiittarnitsinni arsarnerup avataani. Makkua imaat persiatarineqarneri baanimi imaattunngikkaangatsigit, samminngikkaangatsigit, dommeriuffiginngikkaangatsigit. Assimik takusaqaqqilaassaagut una assi qivialaannguariarutsigu nuisussaq tassa aajuna upernaaq marsip qaammataani, corona pissutigalugu suut tamarmik matooralequttorfiisa nalaanni arnat inuusuttuaqqat U15-it pissartanngorniunnerat angumereqqarneqarpoq. Takusinnaavarput pissartanngorniutoqaraluartoq isiginnaartoqarani pissartanngorniunneq ingerlavoq. Taanna misigisaq isiginnaartoqarani pissutsit taamaattut dommeriuninni taanna misigissat illit qanoq misigisat taanna qanoq ippa? Aap, taanna misigisaq soorunami allarluinnaavoq, tamanna aamma timersortarfimmut iserama ulloq taanna siulleq. Aallartereersimasoq suliarnerma kingorna iserama misigisara allarluinnaavoq ukiorpassuarni dommeriusaarlunga arsaaffimmut imaluunniit timersortarfimmut iseraangama inuppassuaqartarami isiginnaartorpassuaqartarluni. Taamanikkut timersortarfimmut iserama isiginnaartoqanngilaq. Taamaallaat dommerioqatimininnguakka arsartullu kisimik sungiusaallu kisimik timersortarfimmi inersuarmiipput. Aammami ila, isiginnaartut sungiusaasut arsaqataasullu suaartarnerit soorunami arsaannerup pikkunassusaanut qanoq pinerpoq. Ila pittuutaasannguatsiaramik, taanna inersuup iluani nuannisaqatigiinnik imaluunniit pikkusoqatigiinnermik immaqa taasinnaasarput taanna allarluinnaarpasikkami. Aappi, taamaappoq tassa imatut aamma paasisinnaavarput soorlu assersuutigalugu arsartut ilannguat arsaarnermi ilaat, pilerpaanga aperigakku qanoq ippa arsarluni nuanneq, nuannaarpasittorusulluni akiva kisianni illersortissaqarani pikkunaannermik illersorteqarani. Kisianni tamarmik nuannaarput, nuannaaqaat isiginnaartoqanngikkaluarluni misigisaq tamanna eqqumiitsorujussuuvoq. Imaallaat aamma tamanna oqaluttuassanik ilannguppoq. Ja. Ilanngutassiamik tikisaqalaasuugut, tassa dommeriisarneq pillugu aamma ilanngutassiaq una tikilaassavarput. Arsaq ingerlallugu. Aap, aammalu appakaalluinnalerpoq. Timersuutit nunarsuaq tamakkerlugu nuannaarneqarnersaat tassaavoq isikkamik arsaanneq. Aamma nunatsinni taamaappoq. Nunatsinni isikkamik arsaattartut peqatigiiffiini ilaasortat 2700 sinneqarput, peqatigiiffinnut 47-nut agguataarsimasut. Kalaallit Arsaattartut Kattuffiata KAK-p aaqqissuussaani nuna tamakkerlugu unammersuarnerit inuusuttuaqqani U15-iniit aallartittarput. Unamminerpassuarni pinngitsoorneqarsinnaanngitsut ilaat tassaapput dommerit. Inuusuttuaqqaniit utoqqasaat tikillugit unamminerpassuarni dommeriusarput. Maanna dommeriusartut 30 missaanniipput. Allagartaqaraluarlutik dommeriunerli ajortut suli amerlanerugaluartut. Dommerit amerlannginnamik unamminerpassuarni dommeriusarput. Dommerit ukiut ingerlaneranni nutaartaqalersarput. Aammali ilaqarput ukiorpassuarni suliartik nuannaralugu arsaannermi siggartaaserluni aqutsisutut sassartuartunik. Apulaartoruna qaqikkaluaraa kaasarfimmiorugami tatatsikkoortillugit sungaartuuvoq. Poul Petersen, Angerlatut Hyundaitullu itsit nunatsinni qanoq pisariaqartitsigivarput? Pisariaqarluinnarput. Uagut sullitagut taakkuupput amerlanerpaat tassa nammineq kaammattuutsimik suli allat. Amerlanngillat ullutsinni. Aamma malugivarput ikiliartortut, aamma utoqqaliartortut. So kisianni timersorneq sutigut tamatigut ingerlanneqassappat pisariaqarluinnarpoq. Tassa taanna affaa apeqqutigissallugu unnuk ikiliartorput. Qanoq immaqa oqaasitalerneqarsinnaavit? Ja, kisitsisit takusinnaassagut misissuinerit aallaavigivai maani nunatsinni kajumissutsimi suli allat tassa timersornermut silarsuaani amerlanngitsut. Aammalu takusinnaavagut aamma eqqoriarkanneernikuugatsigit taakku suli allat qanoruna utoqqaliarsaalersut tassa imaappoq kingornussisussat tullissai aamma misissoqqillugillu qanoruna siumut takorluuinitsinni ilagisussaassuat qanoq isilluta taakku peqataatinnerulersinnaavagut, qanoq isilluta qammarsinnaanngilagut. Aamma ilikkakka aallaavigalugit soorlu Angerlap ilikkagaa misigisaalu ingerlateqqissappata tammassanngippata suut suliniutit pisariaqarpat, aamma suut eqqumaffiginiartussaassavagut. Suut kajumissaatitut oqaatigineqarsinnaappat taamatut kajumissuseq qaffassassagaanni. Suu, aamma Angerlap oqarneratut aamma eqqorluinnarpoq, aamma nammineerluta misilittagaqarfigilluaratsigut piumassuseq taanna pisariaqarpoq. Tassa imaappoq ilaatigut immaqa aallartikkaluarlutik taamaatittoortut paasillugu immaqa nuannarinagu. Kisianni tassa ila pimoorussilluni ataavartumik aamma kajumissutsimik suliaqarsinnaaneq piumassusermik aallaaveqartussaassooq, taannalu piginngikkaanni oqimaatsorujussuanngorsinnaavoq taamatut isaasilerlugu sulineq. Ila suliffiup avataani ingerlanneqartarami. Taava piumassuseq piginngikkaanni aporfiusinnaasarluni. Ilaqutariinnut, suliffinnut, allanullu aamma aporfiusinnaammat, taanna eqqumaffiginiartariaqassasoq pinngitsoornani. Kajumissaasiiniarnersi immaqaluunniit inuk qanoq kajumilersinneqarsinnaava angerlatullu soorlu dommeriusappat. Immaqaluunniit sungiusaasuusappat. Tassa tamakkorpiaq massakkut misissorpugut. Paasissutissat katersorsinnaassagut aallaavittut, toqqammaviginiartussaassaagut iliuutsinut. Isummersukanneernikuugama suunersut, kisianni soorlu kattuffiit, susassaqartut, paasiniaffigalugit, suliffeqarfiit aamma aallaavigalugit misissuissuugut periarfissat suupput. Assersuutigalugu sulinermi nalaani arlaatigut periarfissaanersoq. Kajumissutsimik suliaqarsinnaaneq soorlu pappiararsorneq allaffissorneq ingerlanneqarsinnaanersoq. Kajumissutsimik suliaqarneq timersornerup silarsuani assigiinngitsorujussuugamik. Aamma sungiusaasut piffissaqarnissaat, ilaatigullu aamma soorlu immaqa qanoq oqassuunga allaffissorneq imartoorujussuusinnaasarpoq. Taanna arlaatigut soorlu oqilisaaffigineqarsinnaavat. Uagut kattuffiit, kattuffimmiillu arlaatigut ikorfartuusinnaagutta, oqinnerulernissaanik, aqqutissiuilluta. Taanna soorunami misissussuarput. Kisianni oqarnittut paasissutissat katersoqqaarusuppagut. Illit aamma misilittagaqarfigivat nammineq piumassutsimik suliniarneq. Aasianni aamma maanga Nuummi najugaqalernerpit kingorna. Illit nammineq kajumissutsimik suliniartarninni pissarsiat sunaasarpa? Inuttut pissarsiaruni suna? Inunnik ineriartortitsisinnaaneq, inoqatinnik suleqatigisinnaaneq, aammalu qanormi piorsaasinnaaneq, nutaaliorluta, meeqqat inuusuttut utoqqaat kikkuugaluartulluunniit takusinnaasaratsigu taamatut sungiusaagaangatta, sullissigaangatta nuannaarnerat kingorna, qujamasuttarnerat, taanna uatsinnut tunissutaasarmat annertoorujorujussuaq. Paanaamimmat aamma ila aqutsisutut peqataaninni aamma takuara inuit qanoq katersorsinnaasut aamma nuannaaqatigiilluta nunatsinni taamatut persuarsioqatigiissinnaanerput. Assut qanoruna, uummateqarfigalugu nuannerpoq taakku misigisat. Qaqugumulluunniit pigisussaassuakka. Kisianni timersorneq aallaavigiuarparput, aallaavigiuarpara aamma uanga ineriartortinnissaa tarnikkut timikkullu aamma peqqinnerulernissaq kissaatigigakku. Piffissaq tassa maanna tuttunniarnerit allallu ingerlanneqaleruttorput. Tuttunniarnermut ilanngutassiaq atagu takulaariartigu. Qaalaassavarput tassa tatsipataa sumiinnersoq takulaassavarput tassa oqaloqatissatta. Anguteeqqap ilaqutaasalu ornittagannaavat, taanna ateqarpoq Tatsipataa, Kangerlussuarmiippoq, Uummap kangerluup isigisat Qinngorpiaaniippoq, Kangerlussuaq mittarfeqarfissuaq taanna ilisimalluagarput, taavalu tungujortup uuma titarsimasaata nalaa, tassa Tatsipataa, aamma atsigisut torrallavissimagamikku aajuna timaatungaani tasersuarujussuaq, ataatungaaniillunilu Tatsip ataa. Anguteeraq, tassa eqqaatsiareerpat tuttunniarneq umimmanniarnerlu ukioq manna aallarteqqaarmat Tatsipataaneereerlusi. Taamatut tassuniittarnersi qanoq ilissinnut ilaqutariinnut sunniuteqartarpa? Tassa siullermik meeqqat meeqqatta mikisuuneraninngaanniit taamatut aallartissimanerput soorunami immikkut aamma pilersitsinikuuvoq ilaatigut qilanaarnermik aamma kinguneqaleriartorluni taavalu maannakkut ukiut 20-ssaanni taamatut ingerlanitsinni aamma meeqqagut perorlutik aamma qilanaaqataasalernera taanna aamma ima malunnarami taamaakkami suli maannamut qanoq oqassaanga orninnissaa kajungernartuaannarluni pissarsinartartorujussuugami. Erniinnannguaq tatsiata uterfigeqqissavarput. Tassa Poul, qujanaq takkissinnaagavit. Pouli aniarternerani tassa ilanngutassiamik takulaasuugut. Ukiuni qulinngortuni piniarnermik aalisarnermillu inuussutissarsiuteqartoq Sivert Johansen nukkani angaanilu ilagalugit aavariassallutik pikipput. Sumukalersusi una? Isortumut, isortup kuussuaatigut majorluta. Tuttunniarneq aggustip aallaqqaataani ammarpoq. Piniartullu ukiup naanissaata tungaanut piniarsinnaapput. Tuttunniarneq aggustip aallaqqaataani ammarpoq. Piniartullu ukiup naanissaata tungaanut piniarsinnaapput. Saniatigooralugu piniartut septembarip naanerani piniartaraluarput. Tuttoqarluarnerali pissutigalugu ukioq manna oktobarip naaneranut piniarsinnaapput. Sivertip eqqaavaa tuttoqarluartoq, tuttulli suli silavarterpallaarsimanngitsut. Tiffasinnermik ukioq manna sialleqattaarnersuaq tuttunut iluarsimagunarami taamaalillutik sassarnaveerallarlutik tuttut. Sermeeqqaat allaagusaramiuk siallingaatsiartarluni. Nuna naggorippoq, nerisassaqarluarpoq tuttut. Taava ukioq manna pualanerungaatsiarput ukiut siuliini naleqqiullugu. Tuttoqarluarnera pissutigalugu qanorsuaq pisaqartoqarsinnaagaluartoq piniartut tuttorpassuarni pisaqaannarsinnaanngitsut Siverti oqarpoq. Pisaqarluartassagunik tunitsivissaqartariaqaramik coronallu atuunnera aamma malugisimavaat. Neriniartarfiit unittooqqaasakkamik tassami turistit tikeqarpallaanngeriarmata imaluunniit aamma umiarsuit tikittartut tikinnginnamik taamaalillutik pisisartut ikileqqalaaramik taanna ukioq manna malunnarpoq. Majorlutik aavartartut angalanermi ataatsimi tuttut 20-t tungaannut pisarisinnaasarpaat. Ukioq mannalu tuttoqarluarmat qanorsuaq pisaqartoqarsinnaasoq biologit oqaatigigaluaraat piniartut sinnilissuarmi pisaqaannarsinnaanngitsut Siverti oqarpoq. Qangalili ileqqutoqaq malipparput naammattunik imaluunniit sinneqalaannguartunik. Nalunnginnatsigumi sinniigutta tunitsivissaqaratalu asiusuuginnarsinnaagatta. Uagut taanna atunngilarput sinneerujussuartarneq Sisimiuni. Una tunisassagut annerusumik pisariniartarpagut. Sunngiffimminni piniariartartut ukiuni makkunani amerliartuinnarnerat piniartut unammilligaasa ilagilluinnalersimagaat Siverti oqarpoq. Umiatsialli amerligaluttuinnarput, piniariarsinnaasut amerligaluttuinnarput, akerlianik innuttaasunut tunisiniarnerput annikilliartorpoq. Ukua immaqa inuit ataasiakkaat tunisaqarluarsinnaapput kisianni ataatsimut isigalugu piniartunut tamanut eqqueqqavoq. Tassami tunisinnaasagut annikilliartorput sunngiffimmi pinialuttartut amerligaluttuinnaramik. Ukiup naanissaanut tuttunniarsinnaanertik iluaqutitaqaraluarluni illuatungeqarsinnaasoq Siverti oqarpoq. Aamma piniartunut iluaqutitaqaraluarluni aamma ajoqutitaqarpoq. Tuttut tiinganialernerani aamma ajoqusersortaratsigit. Taavalu immaqa tusartakkatsigut takusartagatsigullu tippareersut angutivissat nukatukkat kajaat toqorarneqartarput. Imaappoq nukatukkap tippattarami nerisassaajunnaarlutik. Kisianni tassa oktoberip qeqqata nalerluinnaani immaqa oqaannarani tippariivissapput angisuut. Ilanngutassiamik takusaqareeratta tassa oqaatigisinnaavarput arnartanikkatta. Kusanannguit takeqqammerparput. Rosannguaq Rossen, ph.d.-lioqqammivutit. Taanna kingusinnerusukkut iserfigissavarput. Aap. Tuttunniartarneq maanna sammilerparput. Tuttunniartarneq ilinnut qanoq uumatinniitigiva? Uiga aavartarpoq meeqqakkalu ilagisarpai. Uanga 17-inik ukioqarlunga avaarunarama ukiut kingulliit aavarlunga misileqqippara kisianni uannuuallaanngilaq. Tapersersorpakka ilaquttakka aavartartut. Oqaatigisinnaavara ilumuallinga tuttunniarnikuunngilanga. Kujataarmigigami taanna ilisimasaqarfiginngilara kisianni apersuimaarpunga. Tuttunniarnermik misilittagaqarluartumik isersimaqateqarpugut, Anguteeraq Tønnes Kreutzmann. Tassa eqqaareerparput Tatsip ataanukartartusi, qanga taanna ornittagarilerpisiuk ilissi? Tassa ukioq manna ukiut 20-issaat taamatut inissippugut. Kisianni eqqaamasakka najoqqutaralugit imaat. Suli eqqaamannissinnaanera tassami meeraaraallunga imaat. Tassaniittalersimapput angajoqqaat, tassaniittarput aqqutigalugit. Inersimasunngorlunga ilaannikkut oqaluttuunneqartarpunga taamanikkut pisimasut tassa tamaani 70-ikkut aallartilernerani tuttorpassuaqarnerata nalaani tamaaniittarsimanigut ajoraluartumik uanga eqqaamanngisakka taakkua kisianni peqataaffigisimasakka meeraaninni, taamanikkut peqataasut ilaat oqaluttuarisarpaat uannut susoqarsimanera taamanikkut. Tassa tuttunniarneq ilit soqqussarivat. Tuttunniarneq qanillilernerani timikkut qanoq misigisarpiuk? Qilanaarnartorujussuusarami imaat. Aamma uani sammisatsinni timersornermut tunngatillugu isumaqarpunga aamma attuumassuteqartissinnaallutigu tassuuna. Nukippassuit ilaatigut atorneqartaramik aammalu piliniarluni taamatut nammineerluni ukiup sinneranut pillattaagassanik nammineq pigisassanik piliniarneq eqqarsaatigalugu piffissaq sivisulaartarami taamatut ingerlasoqaleraangat. Una assi takulaannguariartigu. Tassaakua meeqqat nammaqataapput Tatsip ataani aavariarnissi ilaani tuttunik umimmannillu pilinissi nalaani. Illit aaffarmeeqataasalernerit qanga eqqaamasaqarfigisalerpiuk? Oqarputit suli eqqaamasaqarsinnaanak aaffarmeeqataasalersimallutit. Aappi ima eqqaamavara una taasinnaasara qassinik ukioqarnerlunga eqqaamaqqissaanngikkaluarlugu kisianni pisulluta ataataga ilagalugu qoortuaaqqamik sanaassimagamiuk kipillugu uannut naleqquttut tunngorsarlugu qoortuaaqqamik peqartikkaangat taamatut eqqaamavara taavalu taamanikkut tuttorpassuaqarnerata nalaani tuttut uani mineerarsuisimagami taava pisaqarluta eqqaamavara taamanikkut kinguninngualu qulaatigut tungitsinninngaanniit angaarara aamma takkuttoq igippallassimariaratta sunaaffa alakkarteripallattoq. Tassanngaanniit ilaatigut aallartipput ukua ataataga niuertorusinngorluni taamatut angalalermat peqatiginerani Atammimmi aamma najugaqarnikuugatta aamma tassani inuusuttuaranngulernerma nalaani niaqunngunaq pulallattaartartorujussuuvoq taamanikkut. Uani assimi takusaqaqqilaariarutta tassa aajuna asi alianaalluinnartoq ornittagannaarsi. Taavalu aamma tassaniikkaanngitsoq arlaqarmata aamma ukua inuit arlalissuullusi assiliseqatigiissimagusi. Taanna Tatsip ataa qanoruna kajungernartigimmat imaluunniit soqarmat taama ukiuni amerlatigisuni maanna ornittagarivisiuk? Tassa siullermik umiatsialivigissuunera taanna eqqarsaatiginerullugu taamatut inissinnikuuvugut. Tassani talernitsinni ilaatigut tunngaviliit sooqataasorujussuuvoq. Soorunami ukua aavartarfiit, pisuttarfiit eqqarsaatigalugit aamma alianaatsorsuupput. Kisiannili panertuliniarluni aamma ilungersuareerluni taamatut tuttunik panertuliassanik pisaqareerluni panersiilernermi imaattoq eqqissiivilluni asimi taamatut tupermi najugaqarneq ullut qulit sinnilaarlugit ilaatigut taamatut pisaratta. Rosannguaq, tassa aatsaannguaq aamma assut takuarput meeqqat. Ilissimi meerarsi perorsarpisi aamma taamatut tuttunniartarnermi? Uima Ernerput aavaqatigisarpaa, arfinilinnik ukioqartuugunarpoq ilagisalernikuuaa, taava najaa kajaalluni aamma ilaallattaalernikuuvoq, kisianni taanna soorlu animisulli aavarusutsigivallaanngilaq. Ernerput aggustip aallartittorlusi aavarusulluni aperisaqattaarpoq qaqugu aavassanerlutik. Suu. Angerla, illimmi? Tuttunniarneq inuuninni initsiva? Tassami uanga imatorsuaq tuttunniartarnikuuvunga kisianni imatorsuunngitsoq. Ingammik ukiuni kingullerni aamma isikkannik anniartalernera taanna peqqutaavoq. Qaqutigerujussuaq aavaqataasarpunga. Tassa takorloorneqarsinnaavoq tuttunniassagaanni oqaqqiinassuunga uanga tuttunniarnermik ilisimasaqannginnama. Kisianni tuttunniartit tusaasarlugit oqaluttuartut pisissuataartarput. Taanna piserujussuartarneq oqaluttuarisinnaaviuk? Ilaannikkut silap qanoq innera apeqqutaalaartartorujussuugunarpoq. Uku tuttunut tunngatillugu ilisimatoorsuunnginnama kisianni misilittakkat aallaavigalugit taakkua soorlu ukioq manna aggustip aallartissimalernerani assorujussuaq sila unerisimanngilaq sialussiullattaarluta pigatta. Kisiannili kinguninngua silagilerluni kiatsilluni pigami, naammassereernitta kinguninngua tappavaniaqatitta ilaa oqaluttuarnera najoqqutaralugu ajornaasavilersimapput tuttut. Tassa tiffartersimagami imaluunniit qanoq suli kangisissimapput taamani. Tassa kiannera imaluunniit innillernera apeqqutaalluni sassartarnera taakkua sunniuteqangaatsiarunarpoq sila qanoq innera. Ornittakkassinni tatsipataani aammalu taassuma ungasinngisaani tuttuinnaanngillat sisamani niullit pilerigisartakkasi aamma uani assimi takusinnaasarput tassaavoq umimmak aattorneqartoq. Tassa tuttut umimmaallu piliarisarneranni ilissi suut qanoq piliarisarpisigit soorlu panertut, igaassat, siatassat allallu eqqarsaatigalugit sutugassatut pilisarpisi? Aappi, aallaqqaammut panertuliassat taakku ullut siulliit pingasut sisamat piniapallattarpugut, peqariaraangat taamatut. Taava ukiuni kingullerni umimmaat tassami ukiut tallimat immaqa qulit matuma siornagu taamatut umimmaqarluaqaarnera aamma malunniukkami, tuttut ikililaarnera taanna immaqa uagut annermik immitsinnut eqqarsaatigaluta tassaninneruvoq, umimmaat taakkua ajornannginnerusutut inissisimammat kisiannili aappaatigut tuttunut sanilliullugit tunnoqarnermik umimmaat pualasoorsuusaramik panertikkuminaalaartaraluartut kisianni tassa piffissap siullitaannaasarpoq panertitassanik piniarneq. Taava paneriartornerani silammukarnissarput eqqarsaatigileraangatsigu qerititassat, igaassat taakkua immaqa silammut allannginnitsinni ullut marluk sioqqutsiarlugit nutaarniarluta taamatut piniartarput. Tassa eqqartorneqartartut aamma ilagivaat tassa tuttut sumiiffikkaartumik mamassusaanngooq assigiinneq ajortoq, ilai oqartarput Nassuttuunngooq tuttui nalissaqanngillat, immaqa ilai tatsipataani tuttuinnaq mamarsartartut, ilai immaqa Angerlakkut Niaqunngunap tuttuinnaq mamarisaqarsimassapput meeraagallarami. Illit tuttut mamassusaasi assigiinngittarnerat arlaatigut malugisarpiuk? Tassa maani ilagatta Nuummi maluginiakka ilagivaat aamma taamaattoqartoq. Nerisaa immaqa naluara sunarpiaq peqqutaasimagaluarnerpoq kisianni malunnartarpoq aappi, ilai pikkunarnerusutut ittarput. Taava qanoq pilitigisarpisi? Aamma taanna apeqqutigilaarusullugu. Uagut saniatigoralugu taamatut piniartarpugut kisiannili uani nunami tassani nuannersorsuusarnera pissutigalugu aammalu ukiussamut ilaatigut immaqa tarnikkut nukissanik aallerfittut taamatut aliannaarsaarfigalugulu pisarpugut, taava taamaammat saniatigooralugu piniartunut pisassiissutigineqartut taakkua tamakkerlugit pisariniartarput. Rosannguaq Rossen, tassa ph.d.-liat naammasseqqammivat. Qanoq misigisimanarpa? Oqiliallannaq. Ima piffissaq kingulleq sakkortunikuunermut massakkut malugivara aatsaat atukkiartulerlunga eqqissisimaariartualerpunga. Naatsukullammik suunuku sammivigit? Naatsukullammik ima kitaamiut assuutaat aallaavigivara. Qanoq kulturikkut ilisarnaatitat atorneqartarnersoq. Qanoq assuutiniik ullumi kalaallisuutut taasartakkatsinni ikaariartorsimanersoq taavalu avataaninngaanniit qanoq sunniutit takuneqarsinnaatiginersut assuutini. Tassa oqaluppallaannginnitsinni ilanngutassiamik takusaqalaariarta. Qatanngutigiinniat assuutaannit kitaamiut kalaallisuisa sananeqaataasa sunnerneqarsimasinnaanerat Rosannguaq Rossenip ilisimatusarfigeqqammerpai. Soorlu nalimmassarsimarpasikkaat kjolit takusimasatik seeqqininnuullugit. Kitaamiummi assuutaat qanoq pinngorsimanersut qangalu kalaallisuunngorsimanersut pillugit ilisimatusaatigineqarnerat nassuiaatissarsineqarmat maani ilinniarfimmi tusarluarneqarpoq. Ajornitsorujussuuara, torrarisorujussuuara, nalusaratsigit sorliit qanga pinngorsimanersut, aamma qalipaateqannginnera atukkatta atisatta qalipaateqannginnerata nalaaninngaanniit qalipaateqaleriartornerat tikillugu, tassa aallartinnerani. Nalusaratsigit sorliit sorlerminngaanniit tigusaasimanersut. Nunatsinnimi siullersaalluni tunngavilersukkamik kitaamiut kalaallisuisa ineriartornerat, qanoq atorneqartarnerat, qanorlu isumaqartinneqarlutik atorneqartarsimaneri Rosannguaq Rossenip ilaatigut paaserusutsallugu ilisimatusarpoq. Paasivara soorlu kalaallisut eqqarsaatigigaanni qanoq Kalaallit Nunaata avataaninngaanniit sunnerneqarsimatiginersugut atisatigut. Ukulu taava qatanngutigiinniat 1733-miit 1900-mut Kalaallit Nunaanniittut qanoq kalaallisuunut sunniitigisimanersut eqqarsaatiginikuunngisagut, assersuutigalugu annoraat qilertillu qalipaatilersuineri, kisianni aamma isikkui, avittat, qalipaat, allapalaat, taakku tamarmik tyskit taavalu Tjekkiap kulturianninngaanneersorpasittoq paasivakka. Nunatsinnimi siullersaalluni tunngavilersukkamik kitaamiut kalaallisuisa ineriartornerat, qanoq atorneqartarnerat, qanorlu isumaqartinneqarlutik atorneqartarsimaneri Rosannguaq Rossenip ilaatigut paaserusutsallugu ilisimatusarpoq. Takusinnaavara qangali kalaallit isumassarsiorfigisarsimasut, taannalu aamma ingerlaannarsimarpasippoq. Ukulu seeqqinit sumit aallaaveqarnersut Rosannguaq Rossenip nassuiaatissarsiva. Imaallaat paasisaqarpugut sioqqat suminngaanneernersut tyskit seeqqinik siorai. Taava kisianni nuussimavaat avallii pukiusimagaluarput soorlu tassa taamatut taava avallii qaqortuusillutik taakkua qatanngutigiinniat atugaat. Taava taakku paarlaassimavaat takusinnaavakka. Torrattorujussuupput paasisai. Uanga tupiginngilara taamaaliorsimammata pikkoreqaat. Pikkorittorujussuupput kalaallit arnat. Qanoq nutaaliorsinnaat tigoqqaasarnera taanna aminnguutitsillutik. Taannartaa pikkorittorujorujussuusimavoq. Rosannguaq, kitaamiut assuutaasa taamatut immikkut sammillugit ilisimatusarfiginissaannut isumassarsiaq qanoq aallartippa? Isumassarsiaq aallartippoq specialelioreernerma kingorna, inuit soorlu nittartakakkut attaveqaqatigiittarfinni qisuariaataat atuarlugit eqqarsartarama sooq taama sakkortutigisumik qisuariartoqartarnersoq kalaallit kulturianninngaanniit arlaatigut isumassarsiortoqaraangat. Taava kulturikkut ilisarnaatit aallaqqaammut tamarmik katersorpakka misissussallugit kisianni amerlanermut, ullumikkut atisani atorneqartartut kitaamiut assuutaat qanoq sammiartuaalerpakka siornatigut uku ulut, qilertit, tuukkat tamakku aamma ullumikkut atisani takussaasarnera sammigaluarakku. Annertuallaarmat millisikkakku. Angerla, ilissi, kalaallisuut immaqa kitaamiut assuutaat, qanoq peroriartornissinni ilaappat? Tassa soorunami ilitsorulerninniik takusarpakka kalaallisoortartorujussuusoq nunaqarfinnguatsinni. Arnat kalaallisoortarput soorunami tamarmiunngikkaluartoq, angutit qaqortumaartarput qernertoq neqarlulerlutik ilaallu kammilerlutik. Tamakkua ilaalluinnarput aamma meeraaninni tamakkua militsoqqutarpakka. Anguteeraq illimmi? Tassa ilaanni pingaartumik Kangerlussuaq qasigiaqarallarnera eqqarsaatigalugu tusartarpakka ilaatigut kalaallisuussaminnut atugassanik puisit qasigissat taakkua piniartaraat Kangerlussuarmi. Aap, tassa Qaqortumi innuttaasunik paasiniaavugut uku kitaamiut assuutaat pillugit. Suleqatitta Sika Frederiksenip una suliaa takulaariartigu. Uku kalaallisuut kitaamiusuupput. Kalaallisuulli assigiinngitsuusarneri naluneqanngilaq. Aqqusinermi apersukkatta kitaamiusut kalaallisuut qanoq ittuunersut nalunnginneraat apeqqutigaarput. Ja, nalunngitsorujuara. Tassami isikkui taakkua. Naamik. Sooq taamak isikkoqarnersut eqqarsaatigisarneraat apeqqutigaarput. Uagut aallaaveqarpoq Canadaminngaanniit imaluunniit Alaskaminngaanniit ikaartut taakkua amiinernik atisaqarnikuupput. Taava tassa ineriartornikuupput atisagut ukiut 4000 ingerlanerini. Uanga ataataagaluaruma sanasaramik. Naamik, kisianni tassa qaatuussarigatsigit tassa taama isikkoqartut. Kalaallisuut imaassinnaasoq tyskinik aallaaveqartut Rosannguaq Rossenip ilisimatusarnermini paasivaa. Naapitattali tamanna eqqarsaatigisimanerpaat. Ja, tassa taanna eqqarsaatigisarnikuuara. Soorunami taamanikkut nunatsinni arlaanninngaanniit pinngorfeqarsimassagamik. Ja. Inuiaat kalaallit ukua taamanikkut eskimuunik taaneqartarallarmat tikinneqartalersimapput arfannianik. Uku eqqaasanngikkaanni qallunaatiaat ukiut 1000 matuma siorna taakku eqqaasanngikkaanni. Ilimagisinnaavara, kitaanut immaqa tikeqqaarnikuusimassagamik tyskit. Taava taakku assuutit aallaavigalugit immaqa nutaaliornikuusimassapput. Tassa ilusi ila assigiipput. Seeqerngit uku tyskinit aamma isumassarsiuffigineqarsimasinnaasut pillugit naapitakka aperaakka. Is ilumoorsoraara. Uanga taanna erseqqissumik oqaatigisinnaagaluarpara utoqqatserpunga. Kisianni tassa eqqaaneqarsinnaavoq silaannaap pissusaa. Taamanikkut issittartorujussuugami amiinernik atisaqarput ilaa oqariarpunga amiinaariarlutik taava ineriartortinneqarput atisaat. Ila issimullu masammullu illersuutaapput taakkua. Ilimanarsinnaassaaq siornatigut immaqa qernertunik amiinnaat taava qernertunik maani allallit atorneqartarmata. Taava imaassinnaagami tyskini aallaaveqartaat ilutsit. Taamani. Rosannguaq Rossenip kalaallisuut pillugit ilisimatusarnerminut atatillugu asseq saqqummersitaa apersukkannut takutinneqarmat ima qisuariarput. Ja, maanikkut takusakka assut kusanarput. Allaanngilaq tassa taamanikkut ataataagaluarmat sanarisartagaa. Kusanaq, nuanni. Alutornaqaaq. Kusageqaakka, torrageqaara taamani nutaaliorsimassappata assingugamik. Taavalu uku annoraaminiinnaallutik. Taava nutaaliornerini avittarneq, taava amitalersuineq, ikkussorneqarsimagami. Ilimagisinnaagakku tyskit annoraaminiinnarmik sanasarsimassagaat. Taava uagut nutaaliaralugit kalaallinik tulluarsarlugit assi ikkussorneqarsimarpasikkami avittarneri. Tassa aperilaassuugut. Qisuariaataa Inivit ima oqariartuutaa qanoq qisuariarfigisinnaaviuk? Tassa. Uangattaaq ilisimasaqarpiarnikuunngilanga misissuillunga aallartikkama. Eqqarsaatigisarlugu ilumut qallunaaninngaanniit kisimi isumassarsiortarsimassanersut kalaalliarnartai taamani arfannianinngaanniillu sapanga pisiarisarnerini. Qatanngutigiinniat initoorujussuusimapput Kalaallit Nunaata kitaani. Taava tassuuna misissuillunga aallartippunga arlaatigut aamma assuutitigut ersittoqarnersoq. Taamaasillungalu uku nassaaralugit. Inuit uani qisuariaataa takuarput. Ulluinnarnimi qanoq ilinnut qisuariarteqarpa, takuara aamma Facebookikkut ikkussisimasut. Tassa pingaartippara paasisakka siammarternissaat, taamaammat Facebooki atullattaasorujussuusarpara. Qisuariartoqartarpoq assigiinngitsunik, amerlanerpaartaat qujasarput paasissutissanik, aamma ilai soorunami apeqqusiisarput, aamma taanna inissaminiippoq. Imaakkami, imaanngilaq uku ilumoortut, uangaana uku misissuininni taamaassorigikka. Aap. Naammassinialissuugut, nuannaraluaannarpoq. Tassa tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut. Pulaartugut ukiuni 40-ni dommeriusartoq, immaqa suli siggaqqilaarumaarpoq aamma Angerla Poulsen. Taavalu aamma aavartartoq aggussip aallaqqaataani aavareerluni aamma pilersaartoq suli aallaqqilaarumaarluni Anguteraq Tunis Kreutzmann, taavalu kitaamiut assuutaannik ilisimasaqqammersoq Rosannguaq Rossen. Eqqaamallugu uagut aamma Facebookeqarpugut, Illeq Facebookeqarmat. Marlunngormat aallakaatitsinerput unnummullu aallakaatitsinerput eqikkarnera arfininngorpat unnukkut nalunaaqutaq qulingiluanut aallakaateqqinneqarumaarput. Marlunngorpat aallakaatitseqqissaagut, marlunngorpat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatitseqqilerutta isiginnaarluarisi.